Live Tiara Andini belakangan ini sukses bikin netizen heboh. Suara Tiara dibilang zong oleh banyak orang, membuat para penggemar kecewa. Namun, ada juga yang setia membela mati-matian, berargumen bahwa Tiara mungkin sedang tidak fit atau ada kendala teknis. Perdebatan panas antara tim yang membandingkan dengan Keisha yang sekarang lebih baik. Menurutmu apakah penampilan live Tiara Andini benar-benar zong? Kamu tim mana? Yuk bahas di kolom komentar.